Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 25 di september den e siman di celebracion di Tele Aruba. Epa. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di brinda Slinky Moro, deseando bo bon un felis dia. mainta y hopi bendicion. Yes. Kisa cu Andrew mester hopi mas bendicion obviamente, pero nos ta cuminsa cu Xiomara. Wow. Un felis mainta na boso nan. Prome cu nos bay saluda otro tur mi colebranan, mi coleganan. Awe mainta, manera semper, nos ta desea bo tur cos bon. Otro dia cu nos ta haci di regalo di Papa Dios, ban haci miho di dje. Un bon siman pa cada un di boso nan. Y manera Iván a menciona, nos a cuminsa den nos celebracion. Nos ta den e conteo pa 60 aña di aniversario di Telearuba. Feliz mainta, Andrew! Bon dia, Xiomara. Bon dia, Ivan. Feliz mainta na tur televidente. Pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 25 di september. Mas cu claro, contento di tey cu boso comienzo di siman y en berdad djabièrnè awoki Telearuba ta cumpli 60 aniversario, hopi aña di existencia caba. Trevor mes ta cu nos hopi aña akinan. Nos tin Leo cu ta tras di camera, manera mi a bisa boso, el a yega Telearuba ora Telearuba Pone tabata prome teenage. piedra. Leo ta legend, the legend. Leo the legend. Bo tata, no? Ta bo tata, papa. Si, si. Leo Na papa. Na trabou nos ta papia den nomber. Trabou ta nomber. No ta tata cu yu. Leo Albino tambe, un rato Albino bai, pero nos a bole schakel e aden. Albino tambe tin hopi aña tambe. Claro, Ta celebrando hunto djabièrnè cu awor nos. ta celebra 60 aña Telearuba. Si. Y na mi cuminsa di biaha bisando cu Ivan, djabièrnè, ba duna mi un pronostico di tempo cu tata, bo tata, bo tata basta cerca di ta bon. Pasobra mane, mane m'a sali, Pero no, no, wara, wara. Mane m'a sali djaki den, m'a bai patras, anto mi tin, mi tin un view di, di Telearuba su, su mondi. Anto awa yobe, mi di, eh, eh, Ivan su pronostico ta bon, un nubia chikito. No, ta bon. Djasabra yega, fine. Djadumingo, ku bo a bisa mi ta bai ta soleau, mi a bai sin nada, pasobra, ey, ta bai ta solo, toch? Seis ora y mei, bai cas di Rolly, trankil. Di un rato pa otro mi yunan ta landando den e lama ai, open water, bo ta kere un lamper ta dal, lamper ta dal, strena ta zona, mi di, Hesu, awo si ta bon. Mi a kòrda riba Ivan di Piaba, si el a bisa ku bai ta solo, awo mi ta kua solo, pasobra awa kuminsá yobe duru tambe. Ata mi tur muhá nan tambe pará pasobra tur hende a bai skonde bou dje tent i ami ta tene pir. Ey, ta un tiki awa, ta un tiki nube pasa i mi a bisa sey. El a bai yama Dave, No, pero di bo a bisa Dave mi ta dja kiko Dave a sabra, bo konta a bisa mi bo. dja sabra, bo a bisa mi dja sabra ta pasa. Bo a bisa mi dja sabra ta pasa, des Wel, awor nos ta ki e ta kulpa Djis Dave. keda bo rustig. Oh, bo lo pasa 24 ora despues. E, e. Te bisa bo, no? Ta dor ku abo lanta bai lamar. P'esei el a Sí, el a lanta tempran cambia djadomingo, esei ta loke a pasa. Oh, P'esei lanta tempo ho, lanta hopi trempan. P'esei e tempo, bastante tempo, no? E ta, e tempo ke men ta kustumbrá e wapa asina tempran mainta djadomingo. No. I lamá pió. E muchanan a sali for i lamá tur muhá di awasero. Eso sí. No, serio? Seco, seco. Ah, pero e tabata un bon competencia, bayendo bek riba esey, pabia na tur e organisadornan, tremendo competencia. Y como tambe djasabra Bubali tabata tin celebracion di nan aniversario, tambe nos a cubri, tabata tin e bodybuilding CAC, des Weganan Centroamericano y del Caribe di bodybuilding a tuma lugar aki na Aruba, na den nan di 50 edicion. Nos tabata tin hopi pais presente, des atleta di diferente pais. Pues ta un fin di siman llena di Deportivo. deporte. Sí, Sí. hopi Sí, leuk. Ta tin bolas tambe te, no? Ta tin competencia di bolas criollas Bolas sí, tambe. mi no sa. Sí, Pero sí. futbol tambe a cuminsa. Sí, bolas Futbol di criollas tambe AVB. tin competencia. Serio? Sí. E Nan ta ta, un dushi eh, nan ta sport. lantando, sí, nan ta lantando cabes bek y nan ta tin competencia. Nan ta tin di dos siman pasá awor atrobe y segun mi e weekend cu ta bin ki atrobe. Ke men, e, dus e ta bay bira, mi ta kere e ultimo simannan of bo ta bisa e ultimo akinan prome cu october cuminsa. Di diferente weganan deportivo, si. Pa clausura mi ta kere season tambe, no? E season calor aki. Si. Bon, e weekend aki di mi parti loke mi kier a añadi riba dje, djasabra ta tin un tremendo expo, Expo Health, esaki a tuma lugar den Renaissance. Nos a cubri tambe. Tremendo, tremendo, pabien na e organisadornan. Mi ta kere mester un poco mas promocion rond di esaki pa hopi hende mas sa dje, pasobra na caminda tog mi a comprende cu tog tin hopi hende no tabata sa. Di e momento ei, pero e tabata hopi bon Pero nos a organisa. promove si den nos Sí, sí, mainta, no? nos Nos a hasi. mainta, nos, nos amiga Alejandra Forero tambe den su parti spañó, pero e tabata hopi bon bishitá. Mi a bai un poko mas tempran sí, mainta, pero e tabata tremendo, haña chèns di tira un bista riba diferente di e tèntnan. Hopi bon presentá, sigur sigur. Un pabien na henter e organisashon aki ku a pèrkurá pa hinka esaki den otro. Tambe mi kier añadí ku nos ta tin un señora akinan ku tabata tin e walk pa meditashon kaminando, kanando, kaminda un gran parti, un gran, mundo kompleto a partisipá, maña un stadistika di dje ku el a hef for internashonal, 156 pais a registrá pa partisipá den esaki, ku ta hiba bo na mas o ménos un 140 mil hende, sí, 140 mil, ta 140 mion hende a partisipá den e evento aki. E tabata programá rònt mundu e mesun ora, pero nos a toka e ora di 11 or di mainta. Ku ta pisá di solo, djasabra solo ta hopi pisá, djasabra. Djasabra. Djasabra, djadumingu tambe, por sierto. I, pero en todo kaso, m'a komprondé akinan ta tin un grupo di un 30 hende ku a partisipá, ku ta hopi bon. Hopi bon, hopi bon ku a partisipá. Aruba hasi su parti. Aruba hasi su parti. Ta importante. I bo sa ku mundu ta kurioso semper. Anto NASA ta mas ku kurioso, mas kurioso ku nos tur. Anto nan a manda un nave bai Bai riba e meteorito. Meteorito. Meteoro. Meteoro. Meteoro, komo ta bai menshoné, pa buska su Un sample. Su sample. Anto el a yega mundu bèk den fin di siman. E ta un logro, no? E ta un logro, klaro, klaro. 7 aña despues. Nos ta kòrda e pelíkula Armageddon? Pero awor aki loke ta e parti di esaki ta ku e dust, e stof, e santu ku el a bin kuné, ku ta ménos ku un glas, un cup, ta di algu ku tin mas hopi aña di eksistensia ku planeta Tera. Korekto. Dus awor aki nan ta bai wak, nan ta bai bèk den tempu, no? Nan ta bai wak, nan por wak hopi kos aparentemente den santu, dus nan ta bai investigá esaki. Ta interesante, ta interesante. El a aterisá na Utah, Merka. Hopi nice. Ah, ya nos ta asina avansá den siensia, den diferente otro materianan ku nan por hasi esaki awendia ta fásil pa bo saka afó. Di kiko tur e santo aki su kompost ta, dus e komponentenan di djele. I atrobe ta bisa plus minus nan ta hasi e test tambe di kon bieu e ta. Entonces kinan ta yuda tambe pa un bista kada un di e meteoronan aki lo ta parti o tabata parti di un strea kual kaminda despues ora esaki kiba barst uit nan ta bai diferente partinan. Anto ta leuk pasobra ora e bo ta studia tambe ku e kosnan aki nos por hasi nan i si por hasi esei nos por hasi hopi mas ainda e parti investigativo. Pasobra ainda Mars ta lokual ku ta e sentro di atenshon kaminda ku hopi ainda paisnan ta kompetí tambe pa haisa kiko tur ta ta tin bida no ta tin bida. Entonces e ta bien interesante e parti kinan. Esnan ku ta gusta e parti ei anto. I djabièrnè nos tabata tin den Telenoticia Space and Nature Aruba. Ma wak bo hasi entrevista ku nan. Si. Leuk. Leuk. 4 di òktober tambe tin un eklipse solar parsial. Korekto. Por wòrdu mirá aki na Aruba. Anto via di Space and Nature Aruba nan ta deseá pa mas persona bai serka nan i hasi esaki mirando ku e ta peligroso na final di dia pa wak den laira i bo por daña bo bista si bo no tin e bril korekto. Bo mester tin e lens of e glas Mi tin ne, no? Nan a regalá mi un. Mi a bai bistié durante notisia, mi no por a wak nada. Ni kon hopi nan a subi e lusnan di solo ku tin ki den. Mi no por a wak nada ke esei, dus e ta ègt un. No, ta bèrdat ta bon pa alertá tur hende, pasobra nos tin hopi hende profiá, no? Ku ta gusta hasi kos diferente pa tin verslaaf, pero e por daña bo bista si bo probechá di ba. No ta tur glas ta safe, no? No, no, E ta mes kon bril di solo, no ta tur glas di bril di solo ta safe. Dus mester tene kuenta ku e UV protection ta hopi haltu den esei. Eksaktamente. Pa bo por wak enton. Algo ku a hala hopi atenshon tambe durante fin di siman tabata e drikil. E bunita, no? Si. Na pasa wak e? Hopi bunita. E grandi, oh. Pero bo sa, mi ta hopi contento ku ta kies, por ehempel, Gilbert Saintje pa hasi tipo di obranan akinan. Pasobra ta hopi otro obranan di rònt di Aruba ku Gilbert a yega i traha kaba. I esaki ta su, ami ta bisa, su fuerte den djele. Pa traha ku materialnan, pa traha ku metal, Gilbert ta hasi esaki ekselente. Di bronse ta hasi ku mi, no? Di bronse. Di bronse. Hopi bunita. Hopi bunita, hopi grandi. Spera niun outomobilista no mester bai prufia tampoko. kere por yega riba si. Fin di siman ku ta bin ta fin di luna. No, no bai papia Ah, fin di luna, nos ta den fin di luna kaba. No, pero Nos ta ya, den fin ey, di pa luna hopi, kaba. pa porta pa boso, no otro na de sector, otro Ah, sectornan. porque Fin men di así, luna ne? ta, Sí, yes. sí, sí, Yes, sí. yes. Ku hende ta sali bai keiro, sa ta bira demasiado happy, anto porta nan Lubida lubida ku riba tin ta. tin e drikil ena. I awe, awe nos tin bishita, nos tin bishita di, di, di minister Xiomara, tambe ta, ta bai papia di koffie, si mi no ta hera. Di nos ta Smith and Dollars, pero minister papia di otro koffie. Minister papia di otro koffie, pero minister tambe ta eh, a, a propaganda loke ta trata e, e drikil. Bunita. Ku a yega Aruba den fin di siman. Sigur esnan ku ta riba karetera por a mira esaki na momento ku e ta bayendo den Con nan ta direkshon pone, no? na, na Amsterdam Manor. Sí. Dus eh, Ah, hopi sigur bunita. un bunita bista eh, di i un bunita spot tambe ku el a wòrdu Sí, poni. Hopi Sobra bon esaki escoge. ta e área kaminda ku Nan ta subi. nan ta subi tera. Pa duna konsientisashon kon importante ta pa nos protehá nan tambe, so nan ta den peligro di ekstinshon. Vooral ku e kalentamentu di tera, nos sa ku hopi awor aki ku ta dor di e kayente mes di tera, ta hopi ta e machonan ta machonan. nasiendo i no e embranan. Anto esei tambe ta pone ku nan ta den peligro di ekstinshon. Sí? Sí. Sigur, sigur. Si hay tur informashon ku ku nos tin ku buska pasa hopi mas. Sigur? Bo ta yama, Tremendo. ta bai duna bo kontakto. Pasa mi ke kontaktpersoon. Masha bon. Masha danki. Bon, Kumsa di bia. nos ta kla pa kuminsá. Laga nos ban wak un rato sin ke kiko sosodé riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai bia pensa ke di bia. Awe nos ta binti di sinku, binti sinku di sèptèmber. Nos a bai rònt den historia wak kiko ta bai sosodé, òf kiko a sosodé ku ta interesante pa nos ke kompartí ku bo. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. For di dia diesinco di september 2023 pa 12 or y meia nochi, trahador di tres fabrica grandi di auto na Merca, Ford Motor Company, General Motors y Stellantis, a pone trabou abou y ta sali subi caya pa demostra. Nan exigencianan ta, entre otro, aumento di salario di 40% den cuater aña, beneficionan como trahador y despues di 92 aña cu esaki a keda introduci y a bira un modelo mundial, nan kier baha di 40 ora pa 32 ora di trabou pa siman. Riba un dia manera awe na 1926, Henry Ford, fundador di Ford Motor Company ta hasi e anuncio importante cu lo cambia bida di hopi trahador. E ta introduci un total di 40 ora di trabou pa siman pa su trahadornan. Esaki tabata un mehoracion significante for di e oranan di trabou cu tabata prome mucho mas largo. E anuncio aki a conta cu aprobacion di tur trahador y a mira esaki como un paso positivo den mehoracion di condicion di trabou. E famoso Afsluitdijk ta un dam y caminda pa auto sumamente importante pa Hulanda. Construccion a cuminsa na aña 1927 y e ultimo seccion a keda finalisa na 1932 y ta extende entre provincianan Noord-Holland te Friesland. E Afsluitdijk aki tin un largura di 32 kilometer y 90 meter hancho. Riba un dia manera awe na 1933 e Afsluitdijk aki ta habri oficialmente. En op dit ogenblik de weg over de Afsluitdijk geopend. Un dam ku ta sera e awa di IJsselmeer for di Waddenzee i ta konsistí di diferente sluisnan pa kontrolá e nivel di awa i trafikashon marítimo. Tambe bo por mira un eskultura di un kortadó di piedra komo símbolo na honor di e 5000 trahadornan ku a traha e Afsluitdijk aki. Durante e dékada di movementu merikano pa derecho sivil, Korte Supremo a ordená ku segregashon na skolnan públiko ta inkonstitushonal i ta ordená ku tur skol na Merka tin ku integrá hendenan di tur rasa. E promé dia di skol, e gobernador Orval Faubus di Arkansas ta sera rònt di Central High School na Little Rock ku soldatnan nashonal pa impedí e integrashon rasial ordená pa Korte Federal. Ocho di e studiantenan di kolor a yega skol akompañá pa nan mayornan i nan. Nan a topa guardianan nashonal ku no a laga nan pasa. E di nuebe studiante ku no a yega huntu ku e grupo a drenta su so i ta enfrentá e blankunan. No tabatin ningun hende pa defend'é. Nan a grit'é, dun'é tur sorto di nòmber i asta a menas'é ku morto te na un dado momento ku un muher blanku a sali for di públiko na su defensa i a yud'é sali for di e skol safe pa e subi un bus pa e bai bèk su kas. Despues di un intenso enfrentamentu, presidente Dwight Eisenhower ta federalisá e Guardia Nashonal di Arkansas. E ta manda mil soldá di ehérsito pa Little Rock pa kumpli ku e mandato hudisial. Riba un dia manera awe na 1957, tres siman despues, eskoltá pa militarnan merikano, nuebe studiante di kolor ta drenta Central High School na Little Rock ku tabata destiná pa solamente hende blanku. Den prinsipio di 1990 ta habri na Puerto Rico na e bario Esperanza, Arecipedo, i ta drenta operashon e radioteleskopio mas grandi na mundo, ku un reflektor ku ta midi un diametro di 305 meter. Arecipedo Observatory tabata un fuente prinsipal pa 57 aña kaminda e astrómononan ta hasi studionan sientífiko di nos sistema solar i mas aleu. Te asta e observatorio aki a sirbi pa traha algun esenanan di e pelíkula di James Bond, Golden Eye i otro pelíkulanan di Hollywood. Riba un dia manera awe ta drenta un otro enorme radioteleskop, uno mas grandi ainda. Su dish ta midi un diametro di 500 meter, situá na e provinsia Pingtang Guizhou, China, i e ta bira asina e mas grandi na mundo ku ta na disposishon di sientífikonan rònt mundu. Dia 20 desèmber 2017, Horkan Maria ta suta Puerto Rico i ta hasi hopi daño na e Observatorio Arecipedo i e kosto pa drech'é ta impagabel, ku a hasi ku e sentro di opservashon aki a keda haña mas problema ku mantenshon. Dia promé di desèmber 2020, hasiendo uso di algun drone pa investigá e kabelnan ku ta karga e plataforma riba e dish di 305 meter, dos kabel ta rementá i a dura 17 sekònde pa e ta te na nivel di vloer. Si no tabata pa e investigashon ku tabata tumando lugar, no por a kapta e último sekòndenan di eksistensia di e opservatorio aki ku a yega na su fin pa semper. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Biblioteca Nacional Aruba tabata di fiesta recientemente, den cuadro di e celebracion di poeta y escritora Claret Quandes. Claret Quandes a celebra su 44 aña di aniversario como persona envolvi den e area creativo aki, hunto den presencia di Minister di Cultura. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion y a entrevista Claret, como tambe director di Biblioteca Nacional Astrid Britten y Mirto Laclay pa nan comparti palabranan ariba e ocasion special aki. Aventari ta un selebrashon di mi tantu aña, 25 aña ku m'a skibi mi promé buki, m'a publiká mi promé buki i 44 aña den mundo artístiko kreativo. Hopi bia e mensahe ta toka nos ser humano, e amor pa nos próhimo i e parti spiritual i derechonan di hende. Manera Kibrando e Silensio ta trata abuso di mucha. violencia. Mi Aruba Mi Prohimo Inspiracion ta trata nos naturalesa, amor pa Aruba. Mi tin poesia eden tambe dedica na nos nos tata di cultura, Padu Lampe. Asina amor pa prohimo, derechonan di mucha, mescos cu den Quebrando el Silencio mi tin esunnan di derechonan di mucha, hende muhe. Elegante Poeta ta tambe ta inspira riba amor pa Aruba. Anto amor y fe ta mas spiritual. Biblioteca Nacional ta hopi privilegia cu Claret Quandus a scoge tambe pa su celebracion di 44 aña cu e ta den e mundo literario, manera nos ta yam'é nos cas di buki, Biblioteca Nacional Aruba. Claret ta un di nos autornan Arubiano cu tin diferente bukinan, publicacionnan cu tin e tin riba su nomber. Y loke ta hacié hopi interesante tambe cu nan ta den nos idioma Papiamento. Nera bo sa cu den luna di mei ultimo Papiamento a cumpli 20 aña di ta idioma oficial banda di e idioma Hulandes. Dus p'e partinan ke por pone su sentimentonan y manera cu por a ripara tambe awe tardi un di e poesianan cu minister a declama di Claret ta bay tocante di Aruba. Dus e ta publica hopi tambe su amor pa e isla Aruba, gradiciendo naturalmente ta un privilegio pa nos ta biba akinan y manera ta bisa su poesianan ta hopi profundo. Ami ta kere ku loke a keda ilustrá awenochi, ku tanto kanto, baile i músika, e ekspreshon ku e apresio ku otronan tin p'e ku a dun'é, e meresé i mi ta bolbe bisa un biaha mas pabien i mi ta kontento ku awe mi ta presente pasobra despues di un operashon mi a bis'é mi no sa si no ta ei, pero un biaha mas na bo e oportunidat tambe pa por a duna un algun idea di loke ami ta pensa konbibensia ku mi a mira Claret konosé i ojalá e sigui risibí guia, risibí guia e pa e por sigui profundisá i ken sabe i e bon ta ku e ta hasiele netamente den nos lenga mama Papiamento, kier desir e balor Añadí, ya t'ei i kisas por bin tradukshonnan tambe di esaki. Resientemente kayanan di San Nicolas a konosé un obra di arte nobo kreá pa e artista Paul Wong. Aki ta trata di un mural titulá Mi Forsa. E obra di arte aki Paul a kuminsá traha riba dje den e siman di Aruba Art Fair i a wòrdu revelá djaluna den oranan di atardi. Na e okashon aki Tito Bolivar a duna diskurso den presensia di Minister di Kultura Xiomara Maduro i tambe e artista di Mi Forsa, Paul Wong. Ora Tito pidi mi pa hasi un mural pa e aña aki di Art Fair, bo sa, you know, mi kere bin ku algu tòg local, no, krioyo, di Aruba mes. Y bo sa, m'a pensa par di cos den mi cabes, pero e escudo semper a keda na mi cabes cu e temponan di ora mi tabata haci Isla Designs of Aruba, ora echt mi tabata pinta t-shirt ki con e. Dus it really went in the right direction. Y mi kier a haci escudo pero Paul Wong style. Y con manera bo ta wak e leon ta come to life, everything comes to life basically. And then usando different tones cu black and white cu e colornan unda e spandoek ta pasa, bo ta wak e colornan ta sali. And then ora e spandoek no ta, e ta black and white. And then souiso mi ta yama e pida, the mural, mi forsa, so my strength. So esei ta duna nos Rubiano e localnan e forsa that y then parti di e himno ta den dje, no tin nada pa kibr'e. So that made it even stronger. So esei mi a gewoon, mi a enjoy haci'e, hopi orgulloso di haci'e. Pasobra e ta diferente apart di tur e muralnan ki nan na San Nicolas tambe. So mi keda ta apart di esei tambe, un manera di bisa. Akinan nos ta na San Nicolas, patras di artista na unda nos tin e desfile di e ultimo muraya di Aruba Art Fair 2023, traha dor di un lokal bou di nomber di Paul Wong, tambe konosí komo Cockfight. Manera bosnan tur nan sa, Paul Wong ta bin di San Nicolas, e ta un pintor pa añasnan kaba pinta outo, pinta bròmer, traha canvas, pinta muraya y nos a tene un dialogo desde 2016 y awor aki na 2023 mi por bisa danki cu mi tin Paul Wong den coleccion di Aruba Art Fair aki na San Nicolas, asina ta tur hende por disfruta cada aña mas y mas di nos talentonan local. Manera bosnan tur ta sa, siman pasa, dos siman pasa nos tabata tin e Aruba Art Fair cu a conta cu miles y miles y miles di hendenan, arte di tur clase, paden, pafo, cuminda, bebida, tur clase di expresion cultural artistico tabata biba aki na San Nicolas y awe nos ta bisa danki na nos artistanan local y nos ta cera e parti di muralismo cu Paul Wong cu un brindis, danki na Minister di Cultura cu ta ta awe presente pa asina homenagea nos gran artista local Paul Wong. E ta un placer pa por pasa den e cayanan di San Nicolas y pa por admira e muralnan. Artistanan internacional pero specialmente artistanan local tambe a participa pa asina pone nan creatividad ariba e muralnan akinan. Nos a pasa mira un di señor Solognier pero tambe uno di Maria Silva cu a traha un di e parti di mosaico, un obra Hopi bunita, inspirador y mas cu claro e obra akinan nos tras di Paul Wong, un artista Arubiano, mi ta bisa semper di caliber internacional, un creatividad tremendo y el a traha e biaha aki locual ta un obra cu el a titula Mi Forsa. Mi ta invita tur hende pa pasa den e cayanan di San Nicolas, disfruta di locual ta e muralnan aki, creatividad, e colornan, pero tambe para un rato y admira locual e Arubianonan a trece na creatividad akinan. Pues e invitacion ta extendi pa pasa pa mira e muralnan aki y tambe nos gratitud pa señor Tito Bolivar y Full e team cu a yuda pa Art Fair cu awe ta clausura cu e desvelo akinan di e mural di e artista local Paul Wong. E arte. E pasion pa e arte. Esei ta mi forsa. Recientemente na Atelier 89 Punto de Bellas Arte Aruba pa ocho or di anochi a tuma lugar e apertura di exposicion di e obranan di arte di diferente participantenan cu forma parti di un workshop bou guia di Victoria Hoogstoel. Aki ta trata di workshop ariba e arte di diseño grafico. A conversa cu ambos docente di workshop como tambe algun participante. The workshop had a focus on graphic design and typography, uh, so fonts that you can use on your computer, all the letters of the alphabet. Um, the basis of uh, drawing typographic characters, so letters, is knowing how to draw. So on the first place, I worked with the student to help them to uh, uh, and release their instinct because it's really hard to create something when you have a lot of pressure on yourself. Uh, so first we had to work on this, how to work instinctively, how to let this pressure go because if I ask you to make a drawing and I tell you now make a magnificent drawing, it's going to be very hard because you have all the pressure of making something good. And that's how the students were feeling on the first day. With the exercise we did together, we tried to learn how to draw instinctively and grab inspiration from things that are around us to draw without this pressure and to express simple meaning. Eigenlijk mi ta mi ta ta hasi graphic design pa basta tempo kaba. Dus ora mi a wak esaki mi di wow e ta un oportunidat pa sigui desaroyá por ta siña algo nobo den graphic design. Pero loke mi a ripará ta ku na e lèsnan aki bo ta siña hopi mas ku ta djis graphic design. Por ehèmpel ami ta hopi interesá den e sikologia, kon koló ta afektá nos mente, kon diferente fonts ta afektá nos mente. Dus hopi biaha nos ta wak rònt pero loke nos ta opservá por ta hopi mas ku djis loke nos ta wak. Anto e loke ami a siña mas òf loke ami a gusta mas di e workshop partikular aki ta ku nos un di e ehersisionan ta pa skibi algu on the spot, na e momento ei. I mi a ripará ku mi ta algu ku mi ta gusta hasi, es ekspresá mi mes dor di skirbi. Dus e lès aki no ta solo un solamente un workshop pa siña mas over di graphic design, pero pa mi ta un inspirashon pa despues sigui skibi tur loke mi ta pensa, tur loke ta pasa dor di mi mente. E no bai fácil, laga mi splika dikon. Mi ta un persona ku mi sa skirbi poesia, dus skirbi palabra no ta problema pa mi. Loke si tabata un problema pa mi ta kon pa pinta imágen. I esei ta loke mi a bin siña aki den e kurso aki di graphic designing na Atelier. I m'a logra esei. Awor aki sí mi por pinta diferente dibuho, loke mi ta mira, i mi por pone banda di e palabranan di mi poesianan, i awor aki mi tin tur dos. I mi ta kere pasobra mi no sa ainda, no? Awor awenochi nos a kaba ku e kurso, ku bayendo dilanti, awor aki mi lo bai pinta e imágennan di e misterio di bida. Y televidente, prome cu nos termina cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa asina duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna cu nos ta inicia e siman 25 di september. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe djaluna 25 di september. En mision special, tormenta tropical cu awe marduga dosor a haña su nomber Philip. Tabata situá na 2030 kilometer oost di islanan mas nort di Karibe. E ta moviendo west noordwest ku 19 kilometer pa ora. Biento midí rònt di su sentro ta di 85 kilometer pa ora. Tin un otro ola tropikal, na e momento aki su nòmber ta El 91. El a kuminsá djasabra 23 di sèptèmber atardi dos or. Na e momento aki e ta situá zuidwest di isla Cabo Verde i ta moviendo west ku 16 kilometer pa ora. Ta observá yubida plamá i moderá te duru den bisendario di e ola aki. Lo sigui monitor desaroyo di e ola aki paso e tin un chèns di 70% di sigui desaroyá i bira un siklon tropikal den e próksimo dos pa sinku dianan. Lamá Karibe i nos region lokal, Humedat persistente den nos region por indusí un yobida pasehero di durashon kòrtiko durante oranan di mainta. Pero esti di dia di awe djaluna, nos tempu lo keda seko. Den oranan di awe tardi lo bai tin mas nubia den nos region i pa mañan Aruba lo ta mas nublá ku awe i pa motibu di e humedat por tin yobida ku ta varia di lokalidat. Temperatura ta entre 34 ku 35 grado durante oranan di merdia i lo keda relativamente halto durante oranan di anochi. Ta pidi públiko en general pa sigui tene kuenta ku esaki. Kondishon di lamá ta trankil na e parti zùit, na e parti oost i nortwèst, ku ta nos áreanan di hotèlnan grandi, lamá ta generalmente moderá ku olanan entre kuater, sinku i seis pia. Sol ta baha awe tardi seis ora i 34, maña mainta e ta sali bèk 29 minüt pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guest ta na kaminda, nos ta kombersá ku su ekselensia Minister Xiomara Maduro. Djis aki rato, ora nos ta bèk. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia cu un hipoteca na Aruba Bank, bo ta disfruta di beneficionan manera, cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna, interes na midi, financiamento te cu 30 aña, guia di experto den hipoteca. Cliente aproba ta participa pa gana 15.000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Y nos ta back den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Mainta tempran aki pa nos alegra. Bon mainta pa ser diferente, positivo. Y awe nos ta bay conversa cu minister, manera nos a menciona caba. Minister Xiomara Maduro ta hunto cu nos. Awe nos tin Renwick tambe presente awe den nos mainta. Hopi contento pasobra nos papia di un tema cu ami particularmente gusta masha mes. Coffee, shonan. Y esaki no ta algo, mi ta bisa, desconoci pa Aruba. Pasobra nos ta bay back den tempo. E tema aki, industria aki, tawata running up y e tawata bay super bon. Anto awe nos tin presencia di dos, ami di ami personahe importante den nos comunidad, cu nos tin conversa un tiki di coffee, minister. Feliz mainta. Danki, Xiomara. Un placer pa ta hunto cu bosonan akinan. Y Renwick tambe ta hunto cu nos awe. Pasobra museonan na Aruba a habri despues di periodo di pandemia. Y ta sigur Museo di Industria tin un bunita noticia pasobra cu ta bin cu un exhibicion nobo cu ta yama e of cu ta representa e industria di koffie na Aruba, un industria inespera, hopi hende no sa di esaki, pero e industria di koffie na Aruba tabata uno grandi den añanan 60, 70 y e ta parti dus di historia mercantil cu a keda Documentá pa Benjamin Romero, mi tin e parti e ke esaki ta esun na ingles, pero tin e negoshi di koffie, esei ta e original. I mas ku klaro ta un, manera ta bisa un historia, parti merkantil di nos pais, ku ta ora ku e hendenan lokal haya sa di dje, nan ta manera wow, i esunnan tambe nos bishitantenan ora nan haya sa over di esaki, Aruba tabata ta na sierto momento Exportador di koffie mas grandi cu tawata tin sigur di nos region, siendo cu na Aruba no tawata tin ni sikiera un mata of un bonchi cu ta nace na nos pais. Pero tabata un industria ku a mustra e kreatividat di nos hendenan, di nos komersiantenan, i esaki ta e storia ku a keda relatá pa Benjamin Romero i ku awor akinan huntu ku lokual ta Museo di Industria ta bai haya su lugá. I pa esaki nos ke hasié na nos manera ku nos ta kustumá di kultura, nos kier hasi un kòfimòrgen, un kòfi Sani Fest òf Sani Coffee Fest. E ta e ta bai yama djadumingo awo, un di òktober, riba Dia Internashonal di Kòfi. Nos ta ekstendé un invitashon na tur esnan ku ta di ta traha ku kòfi na Aruba pa nan por tei nan pa ofresé nan produkto, pero tambe dia ki nos ke kombiné ku e konosementu di kòfi pa nos muchanan ku un workshop i mas ku klaro músika ku semper nos kahi òrgel, pero tambe Chris Cross lo tei i pa asina nos bin huntu un rato i duna rekonosementu tambe na e baluartenan, e pioneronan ku ta ta den e negoshi di kòfi akinan. E pioneronan ainda ta tin di nan ku ta na bida ku ta bai rekonosé nan? Si tin un persona, señor David Sibul, e tin nobenta i algu aña, mi no ta kòrda eksakto kuantu, edat ta hopi haltu. Mester bisa esaki ta un storia ku e awor akinan lamentablemente hopi di e pioneronan a fayesé, pero klaramente nan famia t'ei i ta bunita pa Aruba por haya sa mas kendenan tabata e pioneronan i pa nan famia tambe risibí, manera nan ta bisa, un rekonosementu pa tur lokual. Pasobra e industria aki no tabata ta, e tabata ta un industria ku vários persona, famianan tabata envolví, pero tambe bunita tambe bo tabata wak ku e tabata un industria no solamente di e komersiante, pero por ehèmpel riba waf, e trahadónan di waf nan tabata nan tabata organisá bou di upa i e tempunan bo ta wak ku nan a yega na un akuerdo kaminda nan a bisa ku tende di kada saku ku bin nan tin ku haya 25 sènt i asina nan tambe den industria aki nan tambe a a desaroyá huntu kuné. Pues e ta un storia ku ta bale la pena pa wòrdu kontá i sigur pa tin su lugá den lokual ta Museo di Industria di Aruba. Hopi bunita Renwick, un bon idea. Si mi no ta ekiboká dos aña pasá den Fundashon Rancho nos a kombersá último ku meneer Sibul, el a konta nos bèrdat riba e komienso di esaki, el a menshoná tur e nòmbernan di esnan ku ta ta involukrá Den un negoshi ku a resultá fruktífero, ounke manera mi nes menshoná ni un mata na Aruba, esaki ta ta wòrdu trahá i produsí na Riohacha, korekto Renwick? Sí, bon, e ta wòrdu transportá komersial fe Riohacha. Eigenlijk bo tin e Eje Cafetero na Colombia, ku ta un dje zonanan produktor mas grandi di kòfi bo bisa na mundu. Anto dékada sesenta. Dor di koffie. Anto mi a keda sorprendí pasobra mi di petroleo ok, turismo mi sa, pero koffie ta ta algo inesperá. Dus asina nos ta hunga ku e idea pa eigenlijk hink'é den Museo di Industria pasobra ya bo ta bezig ta analisá tur e diferente industrianan ku a desaroyá na Aruba, pero tambe mi ta haña ta hopi importante pa nos bai analisá i distinguí kiko ta e faktornan ku ta hasi ku un industria por floresé riba un isla manera Aruba. No, nos ubikashon stratégiko, e versatilidat dje rubiano ku ta welen pa traha òf mira oportunidatnan unda ku esakinan ta presentá nan mes. Pero tambe ban bisa e hecho ku bo ta wak ku na Colombia tin un eje kafetero i Aruba por ta un porta ideal pa komersialisá esaki internashonalmente, meskos petroleo di Venezuela ku ta ta wòrdu rafiná na Aruba, ke men etcetera etcetera. Ke men bai fe punto di bista di un industria e ta hopi interesante, mi ta kere komo un estímulo tambe pa e hóbennan, p'esei nos ta hasi workshop pa mucha pa nan wak ku eigenlijk e pensamentu industrial semper ta mará na sierto faktornan manera merkado, manera posibilidat, manera e dinamismo ku bo ta bai hinka den e negoshi aki. Pero den momento ku atrobe nos ta konfronta ku kambionan hopi grandi den teknológiko, ke manera ta importante pa bo wak, oke, ban wak, nos a pasa dor di oro, fosfat, aloe, turismo, petroleo, den esei nos ta tin kòfi sin ku mayoria di nos no sa mes di dje. Kiko ta otro posibel industrianan ku tin e momento aki? Ku nos por bai enfoká riba dje i desaroyá na Aruba. Aruba mester diversifiká. Ke mester bai hopi interesante pa nos present'é i konhuntamente ku Minister di Kultura i Finansa mi ta e hopi bon pa esaki ta. Kiko tur ta bai pasa e ora dia promé ku ta djadumingu? Kon boso tene hinká den otro si mi por haya un bista? Sigur ku si. Wak, ta kuminsá, mi a bisa nuebe or, e portanan ta habri di Museo di Industria ku ta Watertoren San Nicolas. Tin ful un evento pafó tambe ku tent, ku diferente stands, ku coffee vendors, ku músika, ku ku hapjes. Den museum nos ta bai homenageá, minister ta bai homenageá e representantenan, kada un dje famianan ku a partisipá den e industria aki. Boso ta bai wak e pop-up exhibit ku ta eigenlijk bai habri e kombersashon di e temátika aki pa otro aña e eksposishon ku ta bira permanente Den Museo di Industria, awor ki nos ta presentando e teaser di esaki y despues di e official momento ey di homenagea y habri e pop-up, nos ta disfruta di momento ameno pafó, te honor di merdia, bebiendo kopi kofi, disfrutando di musica y disfrutando di compania di otro, en todo caso pasando un dushi djadumingo na San Nicolas. Hopi dushi mes pa full famia y atrobe pa siña e generacionnan, mi ta bisa awor aki pasobra esunnan tambe cu kisas hopi no ta ta sa di industria kinan, e tabata exitoso, e tabata atrobe pone pan riba mesa di hopi famia, ke men ta ta algo grandi y sin atrobe cu nos tabata tin e mata kinan. Ke men nos tin cu cuminsa pensa, manera bo a menciona Renwick y Minister, no solamente e posibilidad di antes cu nan no ta tin mucho tecnologia, mucho conan, Nan make it happen. Dikon awor nos no por hasié? Ke men eigenlijk e mester ta tambe pa habri e mente di nos, anto mustra ku sky is the limit uiteindelijk. Nos por hasi hopi kos si nos ke. I no ta pasobra nos ta un isla chikito, nos no por, nos por hopi kos. Nos por hopi kos i mi ta kere esei ta eigenlijk un di e metanan prinsipal di Museo di Industria. Ke men ora ku nos ta pone museo ei no ta ta únikamente pa oke trese hopi industria bèk den e kombersashon, den bida diario di Aruba, pa nos ta konsiente di kiko historia ta, pero tambe pa stimula y empodera un e pueblo di pariba pero pueblo di Aruba en general pa pa wak look back wak tur e success stories nan cu nos tal tin te awe y cada biaha con Aruba a sa di cambia versatilmente adopta otro tipo di industria nan y esaki ta un Aruba ta un exportador mas grandi na mundo den e periodo ki nos no sa di dje mes. No ta papia mucho di dje. No. Y e ta algo bunita y cu ta reconoce toch e familiarnan cu tey awendia Duna nan, mi ta bisa, un respet, minister. Pasobra pa bo hasi esaki, ku tur e challengenan ku e tempu ei ta ta tin, i ku nan no ta tin asina avance teknologiko manera awoki, i nan a hasi e posibel, nan ta pioneronan. Pasobra pa bo bin ku, ey, mi ta bai laga e mata ey ku ta flori otro kaminda, anto mi ta bai bendel, mi ta eksport'é, ta algo grandi. Mi ta yama e ta un, e eigenlijk nan a tira nan mes di un hazaña ban pele. Ke sin sa si e ta fruktífero òf no. E ta bunita pa bo pa bo skucha e storianan ku tin ku ta keda relatá den e buki. E ami semper ta bisa e mi mes ta bini di Pabou, di Playa Pabou. Esaki ta un storia tambe di Playa Pabou, pasobra waf ta einan ubiká. I bo ta wak kon e komersiantenan di e tempu einan, e trahadónan di e tempu einan, nan a lanta ful un industria di esaki. Ta mustra E resiliencia di Aruba pasobra cu tempo tur locual cu nos a a haci como pais pa sobrevivi retonan cu tin. El a mustra tambe e bon comunicacion cu Aruba semper tawata tin cu e continente, den e caso aki cu Colombia, ta e lasonan cu semper nos tawata tin cu e pais. Pero e importante ta e ta sirbi tambe como inspiracion. Inspiracion paso na nos pais mes nos a conoce hendenan cu haci cosnan grandi pa Aruba y e ta bunita paso semper ora bo conoce bo historia esey ta yuda bo comprende bo presente pero e ta duna bo tambe inspiracion con bo kier mira bo futuro y esey ta locual ta haci cu un museo e ta bibo Aunke ku tin artefaktonan ku te konta un storia, pero e ta biba na momento ku nos ta presensiá, nos ta inspirá nos mes, anto e ta duna nos e aliento ei ku bo tin mester ora bo sali afó bèk pa bo bisa manera, Wow, esaki tabata Aruba su historia, esaki ta Aruba su hendenan, esaki ta nos forsa, anto kesei mi kier bai dilanti pa mi fiha mi futuro. Anto, esei ta lokual nos ta bisa semper, kultura bo tin ku bib'é. Wèl, awor aki nan esaki ta e forma. ku nos por biba bèk un historia tambe, un parti di historia merkantil di Aruba, un éksito sigur den nos region, pa mustra tambe ku nos region tin hopi oportunidatnan. Nos mester traha semper riba nos bon relashon, nos bon komunikashon, pero tambe kere den nos mes. Nos tin hopi hendenan na Aruba ku tabata ta tin éksitonan grandi, tin biaha ta pasobra nos no gusta gaba, laga nos pone asina, pero mi ta haya asina bunita ku Benjamin Romero a hasi nos e bunita, manera ta bisa, fabor aki di traha un buki, di hinka den djele e informashon i asina pa bo sa, pa nos por keda kompartí foral ku esnan ku ta sigui nos. Minister, hopi danki pa kompañá mi, Renwick, bo tambe. I djadomingo nos tin un kompromiso, pasobra e ta algu ku nos mester sinti nos mes orguyoso di ken nos ta. Hopi bes nos no sa nos propio historia, òf nos ta baloté, nos ta bisa nò, òf por ehèmpel, ami ta bisa nos lenga materno ku semper ami ta para fuerte tra'i dje, pasobra ta di nos e ta, al esaki ta parti di nos historia, parti di nos hendenan, e pioneronan ku a mustra nos ku no tin límite. E limitashon ta nos ta pone. Pasobra Aruba ta chikito bera, pero hopi poderoso i hopi potente. Hopi danki na bosonan. Danki. I pa ora aki nos si pasa pa nos kolega sikóloga ku nos segmento ku nos tin tur djaluna, Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia over di ora mi no tin e control. Kiko ta pasa? Mi no tin control di cierto cosnan cu ta rond di mi, anto mi ta haña e miedo, nos a papia di miedo siman pasá. Of kiko ta hiba mi ora mi no tin control y con mi ta sinti cu mi no por controla cierto cosnan? Hopi biaha nos sistema tin e necesidad di kier tin e control di tur cos y ta resulta cu nos no por maneha esakinan. Y esaki por trece mas consecuencianan di miedo, ansiedad, panico y tur esakinan. Tin biaha bo ta wak bo mes menasa of menasa di algo cu ta sali for di control y cu bo no por manehe. Tur biaha si bo no tin e control, sometimes ta bon pa bo no tin e control di algo, pasobra bo no mester tin tucur control of tur cos controla. Hopi biaha e ta pasa cu nos como ser humano e e e falta di control ey ta causa un temor of un miedo y tin teorianan cu nan ta bisa cu tin cierto personalidad cu a biba eventonan traumatico anto nan no kier pasa bek esaki anto nan ta constantemente cu tur cos mester wordo controla of cu nan Temor ta asina irashonal òf nan no por tin esei, esei por kousa e pavor òf e miedo ei ku si algu por pèrdè den nan mes i por trese konsekuensia. Hopi biaha e tin e falta di kontrol ei por eksperensiá por ehèmpel falta di konfiansa, por problemanan di ansiedat, miedo di soledat, bo self-esteem down, Bo creencianan y balornan, por ehempel, cu por ta diferente na un persona dado na abo, of un persona cu ta hopi perfeccionista tin e problema ey tambe sowiso. Y tambe manera mi a splica biaha pasa, miedo na fracaso. Hopi biaha tin, dus hopi biaha e personanan cu kier tin control di tur cos of cu tin un alto necesidad di tin control di esaki, Tin temornan ku por sierto nan por haña nan mes ku nan no tin e kontrol ei, mi no sa si bos ta komprondiendo, e echo di e nesesidat di halto di kontrol ta hiba na e persona e miedo di no yega na djele. Anto hopi biaha ta trese konsekuensianan, manera mi a splika, e tipo di controlnan, e consecuencia, kico mi por haci y kico mi no por haci, anto den den poco palabra ta mas miho pa nos ta rustig, trankilo y nos no mester tin control di tur cos. Esey nos no no ta haci nos mes mas fuerte of algo. Djis gewoon leef, dus mane biba bo bida den trankilidad y paz sin tin tanto control di tur cos. Danki te otro siman. Danki Mitzi pa informacion. Nos ta bay continua cu e programa Contento di tin bo hunto cu nos. Un bon dia si ta bo ta join. Esaki ta nos mainta pa awe djaluna. Nos a invita awe nos amigo Tony Geerman, Anthony Geerman, cu nos ta conversa un poco di dje. Pasobra e tin un punto hopi importante cu nos kier a comparti cu bosonan pasobra e ta trata di poco siguridad na trahadornan, muy, muy en particular hendenan cu ta traha canti caminda y e hopi biaha tin molester di autonan cu no ta respeta ni borchi, ni bandera, ni aviso, tur eseynan y hopi biaha nan ta core peliger. Y pa nos p'esey nos a invit'é pa nos por papia riba dje, muy en particular cu e ta representa cinco sindicato aki na Aruba. Nos a conversa cu Anthony. Bon dia Tony, Ivan. bon dia. Bon dia Te wak Ivan. otro be. Si, danki pa e espacio un biaha mas den boso programa tan gusta. Ta ta oké. Anto da bon dia televidentenan. Si, si ta asina mi ta representa cinco compania, e contratistanan cu ta traha pa labora pa cinco compania cu ta City Inspector, Selimar, Dewey, Santa Rosa y Parke Arikok. Hopi bon. Awor bo tin un inquietud cu mi ta mi ta kere cu e ta na su lugar, e ta balido pa nos por papia di dje. Ora e trabounan ta tuma lugar kant e caminda, bo ta hañando reaccion di parti di e miembronan cu mester haci algo. Wak, apesar cu mi ta representa e trahadornan, mi tambe ta un contratista cu trahando banda di caminda. Y mi ta pasa den situacionnan diariamente. Y nos tin pilon poni banda di caminda, nos tin, nos ta traha cu nos vest y tambe nos ta trahando borchi extra pa nos mustra slow down. Pero di hopi di automobilistanan no ta respeta e trabou cu nos ta bin ta haciendo. Wak, nos no mag di lubida cu anos ta e cara di nos pais. Nos como Arubiano o como cada un cu ta biba riba e pais aki tin cu aprecia e trabou cu nos ta bin ta eherciendo. Ta un trabou duro den solo y nos ta e cara di nos pais. Como te? Ke men di nos tin ku respetá e trahadónan aki pasobra nos no mai lubidá lokual ku a pasa na Kòrsou par di tempu pasá ei kon e dos trahadó a bai traha un dia èkstra riba djasabra nan tabata tin nan pilon bani kaminda ku nan vèst anto outo pasa kita nan bida lamentablemente. Komo te esei ta algu hopi lamentable p'esei nos tin ku sigui bin konsientisá e pueblo pa esei no sosodé ni na Aruba ni un kaminda mas. Komo te. Abo ku ku ta representá e e kompanianan aki i bo mes tin un kontratista, pa trese un un imágen kiko ta kosnan ku bosan ta mak mei ku outomobilistanan? Kisas papiando so nos no ta yega na dje, pero kiko ta e kosnan asina ku bo ta mak mei ku esei? Wak, diferente biaha mi ta wak e hendenan ta pasa, tin hopi ta apresiá e trabou ku nos ta hasiendo. I esei ta motivá nos pa nos sigui hasi trabou aki, komprendé? Pasobra e no ta un trabou fásil, kòrda bo nos ta trahando den solo, nos ta trahando ku ku hubada, ku tuna, komprendé? I e trahadónan ta hasiendo un bon trabou. Tin ora nos ta kabi tèkla un situashon, pasobra nos ta traha banda di kaminda, nos tin bai tèkla un situashon ku hende ta beta sushi di diferente naturalesa na Aruba. Anto nos tin ku kambia bai traha bai lanta sushi tambe ku nan ta benta. Pero nos ke un pais limpi, no solamente pa nos komunidat, sino tambe pa nos turismo. Nos no mag di lubida kon ora pandemia dal mundu kompleto, kon vulnerabel nos pais ta, pasobra ta e úniko pilar ekonómiko ku nos tin. Komprende? Hopi hende pèrdè trabou, hopi hende dor di Hulanda nos a haya un ayudo pa nos por a mantené kabes riba awa. Ke men di E ta un trabou ku nos tin ku apresiá, komprende? Pasobra e no ta, e no ta, e no ta fásil, pero nos no ta hasié solamente pa mantené nos famia, nos ta hasié pasobra nos stima nos pais tambe. Klaro. Sí, komprende? Hopi importante. A, apesar di tur e avisonan ku tin, tòg outonan no ta respetá. Hopi no ta respetá, mayoria, ban pone mayoria. Wak, ami, nos ta kuminsá traha trempan, pero mi ta zòrg pa mi yega promé ku e ora ku mi tin ku laborá. Como di ke men si bo tin ku traha ocho or, zorg pa bo sali shete or i mei, no kuarto pa ocho, dies pa ocho, bo ta pura pura anto desesperá. Nos tur sa kon e tráfiko ta na Aruba, ke men di tuma bo tempu, lanta trempan, bo sa kon, e ta e ta e ta algo ku bo ta kustumá kuné i bo ta yega na ora i bo no ta forma peligro pa yun hende tampoko, ni pa bo mes ni pa otro hende. Ni pa otro hende. Ta te nos ta nos ta spera ku nunka esaki lo sosodé, no? Ora tin bia tin kosnan ku tin ku sosodé pa hende bin bei, pero pakiko laga e sosodé? Asina mes. Kiko bo ta kere mester hasi ainda aparte di tur loke bo sta hasiendo? Wak, m'a aserká diferente minister, minister di medio ambiente, m'a m'a deliberá diferente okashon kuné pa di e forma ei. yuda e kompanianan tambe, pasobra nos a parti e traha e kontratistanan, nan a bai na diferente kompania. Mi a reuní ku minister di labor i tambe mi a reuní ku minister di hustisia. Pasobra mi tin dies persona kualifiká pa por traha en buitengewoon agent. Pero bo mester ta ambtenaar aki na Aruba, pero na Hulanda bijvoorbeeld, si bo ta un fundashon òf bo ta un ambientalista, Bo por ehersé e trabou di buitengewoon agent, comprende? Akinan no, akinan nan tin ku pasa un lei pa bo por hasié. Pasobra e polisnan so nan mannan ta hopi yen i anos ta willing pa yuda esaki pa di forma aki kontrolá esnan ku ta benta desperdisio den e kamindanan prohibí i tambe e tráfiko ku hopi hende ku ta ora nan ta violá manera kore duru bo ta wak e pilon ku ta bisa bo ku Bo tin ku baha velosidat i tòg nan ta kore duru. Komprendé? Nos ta wele pa hasié i mi tin djes persona kalifiká pa hasi esei. Komprendé? Pero e kombersashon e ta andando eigenlijk. E ta andando, mi ta wardando riba un invitashon atrobe pa for di minister di hustisia pa nos wak kon leu nos tin ku hasi esei. I ya, mi ta komprendé bo tin ku tuma un kurso pa bo ehersé e trabou di buitengewoon agent. Bo ta tuma un kurso di un aña na skolnan di polis pa di e forma ei bo hasi bo trabou adekuadamente. Komprendé? Claro, claro, e mester ta algo, e ta algo hopi responsabel. Hopi responsabel, si. Bo mester sa kon pa acerca un persona, kon pa papia kuné, kon pa bis'é, kon, bo sa kon? Kon pa, bo ta, bo pa, pa bo duna un buto, no ta gewoon asina bo ta yega bo ta bisa duna un buto, I e mester ta den leinan tambe. E mester ta mará den lei, bo mester sa e procedura, bo mester sa e, e, lokual a violá tambe, kiko la violá, kon pa bo acerca un persona. Tur esnan ta enserá e estudio. Hopi bon, interesante e kombersashon. Naturalmente ta un punto di konsientisashon, lokual bo ta bin kuné padilanti pa asina aki nos por alertá. Pasobra mi ta mira si ku tin hopi, hopi bòrchi, tin hopi, mi ta gusta tin un biaha mi topa un manekin pará ku slow down. Korekto. E kosnan ta interesante pa bo, pa bo konsientisá ku Trabou ta importante, salud y bida tambe ta importante. Sí. Pasobra si no e, e trabou no ta tuma lugar. Anto si bo tin automobilistan ku ta kore asina duru, eh, tin biaha komo trahadó bo tin poko miedo di hasi sierto trabounan. Sí, korekto. Pasobra nos ta traha den diferente área, no solamente den e parti di naturalesa, pero nos ta traha riba kamindanan ku tin hopi e tráfiko ta pasa ki kone. Tin di tin di persona ta hopi kreativo pa nan bin ke e manikie, ke bòrchi, pero asina mes tin hende no ta respetá esei dor di sali lat òf purá ke kone. Wak mi kier a manda un un palabra di konsientisashon, wak bo por ta un dòkter anders òf bo por ta un cleaner, pero nos tur ta sali for nos kas no solamente pa mantené nos famia, pero pa e progreso di nos pais. Ta konhuntamente nos por, komprende? Nos ta, nos tin ku sigui lucha anos pa nos hiba nos pais padilanti. Pasobra, kòrda bon, nos tin kompetensia den nos regionnan tambe, anto anos Aruba, nos tin ku sigui build up, renobá nos pais, hasi limpi, mantené. Di un manera òf otro nos tur ta biba di turismo. Ke men, di un manera òf otro nos tur tin ku kuida nos pais tambe. Klaro, klaro. Manera ku bo ta bisa, bo ta sali di kas pa bai ta hasi un trabou i bo bo no ta sigur. Nos tur, ora nos sali fi cas, bo no sa ki ta pasa, bo ta, bo sa, bo ta pidi nos Señor protector eh, pa cuida nos ora nos sali pasobra cosnan por pasa. Sí. A mi met, mi tin un persona cu ora mi ta sali esaki nan, mi ta duna hopi eh, autonan chance pa pasa bai pasobra tabata trafico ta tranca. Si bo tur hende bai, trafico ta keda tranca, ke ben tur ta keda para einan. Ke ben coopera, ban coopera, ban siña coopera, ban, ban ta mas civilisa den trafico. Bo ta haña hendenan ta grita bosnan tambe? Bo sa no, tin tin hende ta pasa, nan ta tin hopi ta bisa nos bon trabou, esei ta esei ta motivá nos pa sigui hasi lokual nos ta hasiendo. Mi ta apresiá esei si un di e personanan ta skuchando bo sa kon, pa e otro tambe hasié pasobra e ta enserá un trabou pa nos tur i nos ta hasié pa Aruba kompleto, komprende? Sí. Ya. E dianan aki ku ta hopi kalor, hopi biaha den apertura di programa aki mes nos ta kombersá i nos ta nos ta kòrda riba esnan ku tin e trabou ei, tin trabou pa tur hende. I nos ta kòrda riba esnan ku ta traha kanti kaminda, ku ta den e solo aki, ku ta kalor, anto si nan tur bisa bo sa, nos no ke traha, pasobra ta hopi kalor. Sí. Sí, hopi, moeilijk, no? Sí, hopi biaha hende ta pensa ku nos ta trahando banda di kaminda, e ta un, e ta un trabou suave òf no, pero si bo para dies minüt den e solo ei mes, bo ta wak kon duru e ta, komprende? Pero nos a kustumá, nos ta, nos ta No solamente pa atrobe pa mantene nos pais, pero nos ta stima nos trabou. Nos ta stima nos pais, nos ta gusta. Ami, bijvoorbeeld, ora den mi oranan liber, manera riba djasabra mi ta pasa, mi ta wak un sushi bentá un kaminda, mi ta tackle e. Pasobra e ta molestia mi bista. E, e, mi no ta kustumá ku e kos, mi ke wak un pais limpi, komprende? Pasobra tin hopi paisnan ku nan ta, nan ta bezig ta, ta wak e situashon di nan pais, nan ta siendo limpi, nos no mag di keda atras. Nos tambe tur hunto. Ke men kada konsiudadano bo hasi di dilanti bo kas limpi, e no ta tuma bo nada. Manera bijvoorbeeld na, na, na Merka tin parti e lugarnan ku bo tin ku hasi dilanti bo kas limpi òf bo ta haya but, komprende? Exacto. Si, tin hopi di lugar si. E kosnan ku tin den nan leinan tambe. Si, nan ta mara den lei, si. Tony, nos ta kontento di haña un chèns di tòg kombersá ku bo. Tiki tiki ta yuda pa pa asina aki trese dilanti i un bia mas hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Ivan, masha danki pa un biaha mas mi haya espacio pa bin comparti algo asina necesario y esencial pa nos pais, locual ta e limpieza, e medio ambiente cu nos tin cu cuida. Mi ta hopi agradecido y mi ta spera cu e comunidad di Aruba tuma esaki na serio pasobra esaki ta algo cu ta encera cada un di nos cu ta biba riba e pais aki. Hopi danki pa e ocasion aki tanto. Y naturalmente respeta bosan cu ta traha canti caminda. Masha masha danki Ivan. Hopi great. Hopi danki. Cu esaki nos ta bay den nos siguiente segmento cu ta Rosetna. Ora nos bin bek for Rosetna nos tin Atelier. Elvis Lopez ta hunto cu nos pa nos combersa riba esaki. Djis grato ora nos ta bek. Bon bini un bia mas den nos seccion di Movishon pa Awe. Mi nomber ta Coach Rosetna di Heartly Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta bay haci un workout special pa e personanan cu tin dificultad pa haci e squats. Squats ta un movement sumamente importante, no solamente pasobra bo ta workout, anto ya e ta yuda fortifica di mes bo pianan y eigenlijk bo por full bo body, specialmente e pianan of course, pero e ta yuda bo tambe pa por hisa bo curpa ariba y abou. Dus mas tanto bo train bo bo squat y haciele corecto, e ta bay yuda bo segun cu bo ta birando mas di edad, cu bo por lanta para mas facil. So mi ta recomenda echt pa e hende grandinan ora bo ta na cas purba hacié y e ta simpel. Awe mi tin esaki cu mi por tene na dje cu pa yuda bo, bo por tene cu bo mannan aki y bo ta bay abou, bo ta sinta bin bek ariba. Ta yuda bo pa bo keda stabil, pa bo tin e posicion corecto. Tambe bo por usa un stoel, bo ta pone e stoel anto bo ta sinta riba e stoel y bin bek ariba. Tambe ta un manera safe pa bo hacié. Importantisimo pa nos hacié corecto. So, bo ta bay para cu bo lomba recht pecho ariba, evita di ta asina, pecho ariba, y bo ta bay pusha, den bo ta bay sinta. Ya, bo ta bay sinta riba bo stoel. Den e caso aki mi tin e bord, dus mi ta bay tene mi man na dje, ta yuda mi toch pa mi ta mas stabil. Y nos ta haci ocho, ya? Ready and we go. Uno, dos, bo ta bay habri bo pianan schouder lengte. Esaki ta un opcion. Cuater mas. Tres. Dos y uno. Yes? Esaki bo por ripitiele tres biaha. Bo por kies ocho, dies, e cantidad cu abo ke y bo ta keda ripitié tres biaha. Ok? E otro movishon di un squat cu bo por haci ta e pianan hunto. Bo ta pone pianan hunto y esaki tambe ta yuda tra riba e parti ariba, parti akinan di bo pia. Yes? So nos ta bay abou, sinta para recht, pecho ariba, y nos ta bay sinta. Uno, dos, para bon si keda recht. Squeeze ora bo bin ariba. Cuatro, tres, dos y uno. Very good. Esey ta numero dos. Un otro cu bo por haci, bo por pone bo pianan pafo, dus bo tenchinan ta pointing out. Nan ta yama esaki un plié, por ta ora bo ta baila. Y nos ta bay abou. Make sure cu bo tin suficiente espacio. Bo bay abou, bo por usa e bar again, bo por usa un stoel pa bo tene cune. Y nos ta bay abou. Uno, bin ariba, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Yes? Y atrobe, abo ta ripitiele e cantidad di bianan cu abo ta desea. Un manera tambe cu bo por haci pa yuda bo haci e movicion aki mas corecto posibel pa bo ta sigur, bo por usa bo muraya tambe di cas pa bo para na dje. Esey tambe ta pone cu bo ta cue e houding corecto, bo ta bay un tiki asina dilanti, anto eri bo ta usa e muraya pa bo ta un tiki mas safe. Yes? Dus si esaki bo haciele, haske ta algo di dje durante siman, e ta bay yuda bo pa bo ta mas fuerte den bo spinan di bo pia, eigenlijk full bo curpa, y e ta bay yuda bo e ora ey vooral ora bo ta subi di edad pa bo ta mas fuerte, bo por lanta para sin problema. Yes? Importante, importante, mi ta keda ripiti esaki tur biaha, move pa bo por tin mas energia, move pa bo sinti bo contento, ya? Menos stress. Anto asina bo bida lo ta sumamente great. Yes, danki pa sintonisa nos y nos ta topa otro bek next time. Y nos ta continua cu mucho mas danki Rosetta. Rosetta ke corda tur hende cu ainda bo por yamele uh, riba um, bo ta haye riba Facebook Rosetta uh, Martinez riba Facebook tambe bo por inboxe. E tin e camp no di dia 2 pa 6 pa muchanan uh, cu nan tambe por bini hasi un fitness camp ta masha leuk mes por cierto cu Rosetta awe la recordami paso otro siman Dia 12 en adelante muchanan tin vakantie, no? Awel, ta net su koshonan, pero bo tin ku yama awe si pasobra kuponan ta limitá. Seka Rosetta ta hasi kona masha leuk ku muchanan, ku nan ta bai gusta. I bo sa ku muchanan tin hopi energia, no? Awel, gasta nan energia di e fitness camp akinana. Huntu ku mi, mi tin e honor i placer di kombersá ku Elvis ku awe t'ei, pasobra kada luna di di ora ku nos a habri aña akinan, di januari Elvis ta ta seka nos, pasobra kada luna Elvis tin diferente artistanan. Bo por bisa pa kada luna tin un of mas artista. Wel e luna aki nos tin otro artista den cas na atelier y ta p'esei Elvis di conta nos con abo por participa na su workshopnan cu hopi di artista aki ta bini. Nan ta keda un luna, tin ora un tiki mas, pa nan por yuda nos cu workshopnan super great. Elvis feliz maita. Hopi hopi bon dia pa tur hende na cas y Antonio cu ta mira nos y ta gradeci tur hende cu ta papia cu nos semper cu ta mira nos via programa aki. Pa nos semper ta un placer pa ta den boso programa. Y tambe nos kier a gradece mi mainta Tele Aruba pa e bunita relato atrobe cu a pasa na cunsamiento ora cu e programa cumsa. Desde e relato kinana bo ta mira tur e e trabounan cu ta wordo haci na ateliers, tur e resultado dje workshop, con leuk e opening ta bay, con gezellig e opening ta ta djaweps ultimo. Y awe nos t'ey pa anuncia e workshop nobo cu ta workshop di fotografia pa Jan Hoek di Hulanda. Jan Hoek ta conoce awe mainta akinan vooral pasobra e ta hopi hopi famoso. Anto hopi hopi hende na Aruba no sa di djele. Anto su trabounan ta mira full rond di mundo di tur revista di arte e meneer ki su trabounan ta hinca den nan. Anto e ora nan pesey nos ta cune awe mainta kinan pa tene honor tambe na su persona pa e trabou ke el a haci grandi na Hulanda den su obranan di arte semper cambiando e imagen cu semper nos tin di kico ta fotografia. Anto ora nan e ta awor ki nan na pa un luna y nos ta invita tur hende cu ke conocele pa bin ateliers bin haci conoci cune awe tarde workshop nan ta cuminsa. Awe tarde ki ora? Seis ora y media. Seis ora y media, pero bo mester reserva por djis walk in? No, bo por walk in tambe y bo por yama mi of scribi mi. Nos semper ta open pa tur hende por bin e workshop. Y dje ora ta papia na papiamento y e ta papia hulandes no ta manera. No ta comprende un pieu. Pero la la Gami y Mele ora bon dia tambe. Goedemorgen Jan. Goedemorgen. Alles, mas, alles is goed? Alles is goed. Helemaal beroemd heeft me eventjes uh, Elvis verteld. Nou, over, over uw traject. Um, wat, wat, wat zei Uw traject is beroemd, ja beroemd. Oeh. Niet beroemd. Um, in hele kleine cirkels misschien. nee, maar over, uh, over uw projecten en over uw fotografie is helemaal belangrijk. Uh, het ja. is een beetje internationale artist. Dat klopt. Vertel me over uw werk. Ik doe eigenlijk twee verschillende dingen. Ik fotografeer en ik run een kunstruimte. En beide dingen die ik doe gaat er eigenlijk om om de kunst te zien in de dingen die geen kunst zijn. Of in de mensen die geen kunst zijn. Dus als ik fotografeer, dan is iedereen altijd heel erg geneigd om de supersterren, om mensen als u te fotograferen. Nee, ik ben lelijk. Maar wel de superster van Aruba. Terwijl ik denk van, ik zou u ook kunnen fotograferen, maar ik probeer dan eigenlijk altijd te zoeken naar de mensen waar iedereen overheen kijkt. Dus ik werk heel veel bijvoorbeeld met mensen met Down-syndroom, met mensen met dakloze mensen die toch hun eigen kleding maken. Want ik geloof dat eigenlijk veel meer mensen kunstenaar zijn zonder dat ze het zelf doorhebben. En daarnaast run ik een kunstruimte die gaat eigenlijk over precies hetzelfde. Dus daarin werken we en met kunstenaars, maar ook met mensen met Down-syndroom. Maar eigenlijk proberen we ook heel erg de blik te laten richten van iedereen dat alles kunst kan zijn. Bijvoorbeeld achter u hangt een schilderij. Ik denk als je hier komt dat iedereen denkt van, ah ja, dat is kunst. Maar als ik hier rondkijk, dan zie ik ook de studioverlichting, dus ook door iemand gemaakt, kan ook kunst zijn. Ik zie uw schoenen, die heel erg mooi zijn en heel mooi oplichten met dat licht, dat kan kunst zijn. Ik zie de hand van Elvis. Alles kan kunst zijn. Alles kan kunst zijn, als je maar de ogen ervoor hebt. Dat is waar. En over uw workshop ook. Ja. Gaat een beetje over alles en wat van fotografie. Het gaat eigenlijk niet zo over fotografie, maar je kan het wel heel makkelijk gebruiken. Dus stel je voor als u mee zou doen en u houdt heel erg van schoenen. En aan uw schoenen te zien Heel is dat veel. zo, denk ik. Ja. Precies, dan is het misschien voor u leuker om al uw schoenen te gaan fotograferen. Omdat mensen niet gewend zijn dat in een museum of in een tentoonstelling daar ook schoenen kunnen staan. En dan zouden we een hele muur kunnen hebben met het overzicht van al uw mooiste schoenen. En zo kan je ook een tentoonstelling hebben met iets waar mensen niet altijd gewend zijn om naar te kijken dat het ook kunst kan zijn. Dat is nice. Ja, hoeveel schoenen heeft u? Heel veel, maar 10 zijn kapot door die hand. Door de nieuwe hand. Maar dat is iets helemaal anders. Dus wat je gaat projecteren, moet je gewoon visualiseren. Je moet eventjes kijken wat je wilt, dat de mensen ook zien. Precies, dus ik wil eigenlijk ook met alle mensen gaan kijken van, hey, heb je mensen om je heen, bijvoorbeeld een oma die altijd dingen breidt en niemand ziet dat als kunst, maar jij weet altijd van, die dingen die mijn oma maakt en breidt, is zo mooi, dat moeten we hier ophangen. Dus ik wil eigenlijk alle mensen die de workshop doen mee uitnodigen om naar iedereen en alles om zich heen opnieuw te kijken en te kijken wat we in de En iedereen heeft, tentoonstelling kunnen een doen. andere smaak hoor, en iedereen wil iets anders ook hebben. Ja, precies. En dan is er ruimte voor alles en iedereen. Dat is nice, hoor. Het is polish eigenlijk. Lo cual cada un de nos tiene como talento. So, tur hende tiene un talento, Elvis. Let's be honest. Tur hende porta tiene un talento que na mesmo sa. Anta tipo de workshop ta ayudabo, pues si buta gusta verate parte di saca portrait of wanneer bisa pinta of traha cos, é uma forma de arte. Sí, por ejemplo, meneer que está sentado ahora aquí, Nana, la segunda está sentado en el último interview, en Humboldt, una preciosidad, riba subir, estaba poniendo portrait, como, né? Anterior, Nana, hope viaje con otra hope cerca de vivo, pero abo no está realizado con bonita não tá eigenlijk. Teora que o bingo saca e portrait, anterior mostra outro ene, anterior bota mira trove. Sí, sí, me gusta que esta saca, por ejemplo, de gente que quizás no mesmo sa. Ja, correcto. E, e boniteza de, mi no te llame de física, pero boniteza de nan, obviamente vista también, o portrait, bota saca e essência de lo que outra gente não tá wak. Ja, claro, Pero a claro. boa não tá Seguro, wak. seguro. Esse é algo bem Essa é bonito. arte. Sí, a com esse não com awe eta começar, pero ma cabe puntra, se tem número de telefone, se mister, por exemplo, inscrever temprano off, se por diz chamar por informação, portanto tem ainda puntra também. Ei, de que idade para que idade essa aqui tá? Uma outra coisa, na San Nicolás agora que não tem um de quadra na mais bonita de arte, é quadra que é muito que Down syndrome, né? É bonita. Sim, essa é um pariba de Burger King, né? Tem na de Gaio Rojo, delante da polícia. Eu tô aqui de viajar agora para Trento, San Nicolás. É bonita. Sim, essa é roupa bonita mesmo, assim, porque é muito com Down syndrome, então agora na roupa viajar, bota, bota, bota vista, ok, não, é não tá bonito. Agora, Kiko tá bonito, Kiko tá marroso, como, né? Então, agora na roupa viajar, né, tá muito focus lógico, em média general, tá pondo Sim, Kiko é tá bonita. perfection, supostamente. Sim, então agora na, ja, tem roupa outra coisa que tá bonita onde eu sei. Seguro. Então agora na, Manera mi ke bisa ta ku awe nochi seis ora i mei nos ta kumsa tur hende manera bo a bisa nan por wòk in awe nochi i nan por bin i nan por yama mi na 565 4613 òf nan por manda mi un mail na elvis at ateliers ochenta i nuebe dòt org. Semper bo ta haya nos riba nos website tambe ku ta www.ateliers ochenta i nuebe dòt org. Anto e ora nan bo por via tur e kanalnan aki nan eigenlijk Bo por yega na mi, pero bo por bin persoonlijk tambe buenochi. Door cu tin vakantie tambe, mi ta puntra bo di ki edad, so otro siman vakantie ta start sali, por ta tin hopi mayor cu ta interesa pa nan yu atende esaki. Di ki edad bo ta recomenda? Di diesdos aña pa riba. Diesdos aña bai pa riba, ok. Si, diesdos aña pa riba. So hopi biaha nos ta ke traha cu e muchanan ora cu ya nan tin un, ya nan tin un sabiduria, un conocimento di nan mes un poco. Kiko nan kier tambe den futuro ku nan mes. Dus esei ta esei ta kos di mas importante. Ku hopi bia nos ta traha ke persona ke persona ta. No ta importá ku e por saka portret òf no. Ta gaat om bo persona, ken bo ta, kiko kiko bo ke proyektá ku esei. Sigur. Elvis, hopi danki pa bini. Jan, hartelijk bedankt hoor. Nogmaals bedankt. Het was leuk. Het was helemaal leuk. Kom kijken als de expo er is. Of course, ja. En heel veel plezier op Aruba. Ja, heel veel plezier. Dankjewel. Awe hopi danki y di verdad awe caba bo por djis yega um, atelier, amplio parking space enanan. Y por cierto cu Elvis pa hopi hopi aña, seguro mas di 20, mi creo ta pa 30, que ta yuda descubri polish talento na di tur edad na Aruba. Y hopi di muchanan aki cu hasta a bay workshop na atelier, awendia nan ta studiando na Hulanda pa nan bira, por ehempel, un profesional den industria creativo kinan ke men di su atelier sali hopi, hopi artistanan grandi. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Our bun soft, golden and warm. Three small changes that make it even more flavorful. Now, our burgers are hotter, juicier, tastier. Come and taste them. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Sintonisa Telearuba shete or di anochi tur djaranson. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mañana. Danki pa ta hunto cu nos. Y mi kier recorda abo tambe riba e Health and Fit October Kids Camp. Esey ta di Rosetna, nos colega den fitness, cu a manda mi di biaha poster. El a bisa mi, corda bon di dos Dia dos di oktober pa seis ta tabata ta di ocho or pa diesdos or di merdia. Esaki ta enserá ku muchanan por bini òf ya mayornan por yama di seis pa dies aña. Y nan por inscribi nan di bia. Un cos si mester ser hopi lihe paso ya e ta yenando, e ta 7 30 60 05. 7 30 60 05. Abo tambe por inscribi di awo paso ya otro siman ta liber. Amen. Di un siman cu muchanan ta bisa. Yes. Anto papiando di nos muchanan, a nos tin e honor y placer di conversa cu Sherman, cu tambe tin un bunita proyecto papiando di nos muchanan, ehempel cu semper bosonan ta purba di trece dilanti pa ta un bon ciudadano. Pa nos lanta nos muchanan bon y Telefon pa Hubentud no ta faya den esaki. Y awo di un otro proyecto bunita, Sherman. Si, danki pa e oportunidad. Si, esey ta corecto. Nos ta traha hopi duro riba un proyecto cu nos ta haña hopi bunita. E prome uitzending tambe ta hopi succesvol. Nos a haña hopi reaccion riba esey. E ta e programa My Life, My Chance. Esaki ta un programa pa na television cu nos ta traha pa comunidad por wak cu hunto. Mescos cu tur hende sa, nos tin hopi diferente proyectonan. Telefon pa Hubentud, nos ta haña yamadanan na e telefon number conoci 131. Door di esey nos ta wak kico ta andando bou di nos comunidad. Ora nos ta wak cu esaki por ta wordo yuda door di preventief werken, cu Telefon pa Hubentud ta haci pa 23 aña caba, nos por traha un proyecto di esey, nos ta wak rond di nos den nos area kico tin caba, anto despues nos ta develop nos mes un proyecto. Ja, anto esey por ta den e kenniscentrum di Telefon pa Hubentud of natuurlijk cu otro partnersnan, nacional y internacional. Y un algun añanan pasa, nos a wak cu den nos comunidad y wereldwijd, nos ta wak hopi hoben cu ta admira un persona, nan ta wak e riba caya of den corant of den media, television, cualkier caminda, anto nan ta pensa cu tur cos den su bida ta bon, of tur cos den su bida ta malo, of en nos hobennan no ta wak cu ora bo ta tuma un oportunidad of tuma un chance of haci algo, y tur esey tur ora tin un gevolg, tur ora tin consecuencia tras di esey. Anto, den e programa My Life, My Chance, nos kier laga wak e oportunidadnan cu e personanan famoso, conoci, infamous, cualkier otro nomber cu bo kier duna nan, kico nan a haci, cua choices nan a haci, cua choices nan a choose pa haci, anto unda nan a end up despues. Anto, den My Life, My Chance, nos ta ilustra esey den un echte TV-programa. E no ta un cos, interview chikito of algo asina, no, e ta un TV-programa cu nan, nan ta haña e suficiente tempo pa papia tocante di nan ora nan a cuminsa te awo, di ayera, den futuro, kiko nan a wak den nan amistad nan, den nan leefwereld, kiko a traha nan e persona cu nan ta awo. Anto, esey ta hopi bunita pa wak den e programa. Y unda nos por wak nan? Na Telearuba. Telearuba Na mes. Telearuba mes, hopi bon. Awe 9 or di dos programa lo sali. Siman pasa nos tin Sarangita Offenga, natuurlijk nos windsurfer, conoci wereldwijd, kampioen 21 biaha caba di mundo. Dus esey ta un cu a hopi reactie, hopi feedback, hopi cosnan, hopi orguyoso di esey. Banda di esey nos tin Leonardo Phillips, cu ta e presentator di e programa aki. Nos a choose pa un hende di San Nicolas, un homber cu a haci esaki, un hoben tambe, cu tambe ta wordo mira como un persona hopi importante na San Nicolas. Dus nos ta hopi contento cu esey. Banda di esey nos a traha hunto cu Eldrick Krozendrijk, un di cu ami ta pensa cu ta un di e fotografe, un di e cameraman cu hopi hopi talento cu e ta haci. No ta djis un cameraman, pero tambe e tin un vision tras di dje, ta un artista ami ta wak e, cu el a traha hunto cu nos, pero banda di esey nos ta hopi contento tambe cu in-house Telefon pa Hubentud mes a traha e script, mes a edit tur cos, cu e ta echt un programa di Telefon pa Hubentud, no un opdracht di Telefon pa Hubentud, e ta algo di nos mes, dus nos ta hopi contento cu esey. Y awe nos ta di dos edicion. Si, awe ta number 2, nos tin Gabriel Alexandra, por ta hende conoce como Bin Laden, un persona cu ku ta biba riba kaya, un persona. Bèrda? Aha, pa hopi añas kaba nos ta bai wak fe unda el a bin, kiko ta su pasado, kon e ta ta ora e ta chikito. Hopi hende konosé kaba, pero juist esei nos kier, pasobra nos kier e reaksi manera, ey, pakiko e? Nos tin ta un mal persona of e no a logra kiko esaki ta un mal voorbeeld of kalke, juist esei nos kier, pasobra asta den kosnan malu bo por tin un mensahe pa bo yu ku ta sintando banda di bo, anto e tambe ta wak huntu ku bo e programa ku bo por bisa mene wak, bo a wak esei, el tog a hasi tal i tal, anto el a anto pa nan, tur eseinan, esei nos kier, no solamente e kosnan positivo, pero e kosnan negativo tambe, i e de laatste ku ta otro siman djaluna, nuebe or tambe na Tele Aruba, lo ta meneer Webb ku tabata Gilbert Webb di HTC, un di e kosnan ku nos konosé di dje. Banda di esei tambe e ta tin e bootcamp, banda di esei tambe e ta kasi un dokter anders riba e momento aki. E ta traha na Op is Op komo un manager. Hopi hende no sa tras e picture tras di e persona ei. Anto p'esei e tresnan aki ta e promé den My Life My Chance. Anto den futuro nos lo tin otro tambe ku nos ta bai invitá pa konta nan storia, konta nan bida en principio. Esei ta importante, no? Pasobra hopi bes manera ku nos a kombersá un ratu pasá ku un e gai artista grandi kinan, Jan, ku ta na Atelier, a bisa algu hopi importante. Hopi biaha nos ta kere ku e perfekshon ta loke nos ta wak, loke media ta presentá, pero no ta eksistí sierto perfekshon den nos komunidat, di ninguno. Pasobra tur hende tin su esencia, tur hende tin su balor, tur hende tin un storia pa conta, Sigur cu si. Bon of malo, tur hende tin un storia pa conta. E ta con abo ta tuma e storia kinan, con e ta yuda bo, transforma bo, of con abo ta ta procesa su storia ta importante. Si, si. Kico e por siña abo? Si, si. Tur hende ta mescos cu Xiomara ta bisa, tur hende tin un storia, tur hende, calke persona cu bo conoce tin un storia. Anto si esey no ta wordo Mira, kontá, anto bin dilanti, hóbennan ta pensa, wèl, tin un kaminda so, anto tur kos ta bon. Mi sa sigur si nos haña e oportunidat un bia pa hasi My Life My Chance ku Xiomara, tin yen kosnan ku nos no ta ta sa, di di su kuminsamentu, mes verkiezingen, promé bia na Hulanda, yen diferente kosnan, yu, kasá awo, tur eseinan Hopi hende no sa. Anto hopi hende djis ta wak e señora bunita tur dia nos mainta, pero tin un full un storia tras di esey tambe. Anto hopi bia e storia ey ta mas interesante cu e momentonan dilanti di e camera. Anto Sigur cu esey, si. esey nos kier ilustra den My Life My Chance. Si, y esey ta hopi importante cu nos ta siña di otro persona y cual nos ta, ami ta wou ta respeta cada ser humano, doesn't matter con su caminda lo ta ta, si e ta rough of laga, E ta un hende ku ta konta nos algu. Sí. Sherman, hopi hopi danki. Sí. Agradesido na bo. E awenochi ta, no? Awenochi nuebor, e ta Alexander Gabriel. Please, please wak e. Ta echt hopi bunita su storia. Bo lo no imagina Esaki ta e di unda. dos produkshon di Di Telefon dos. pa Huntu. Sí, sí. Danki. Alexander, ora nos ta bai wak. Sí. Nuebor. Perfecto. Hopi danki, Sherman, pa kompañá nos. Hopi nice ku Telefon pa Hubentud ta hasi esaki. Pasobra, bo sa, e ta importante den bida, no pa nos mustra e parti bunita so hopi bes, Ami ta papia di e generashon akinan, nos yunan, esunnan mas yòn, pero mustra nan tambe tin ora bida no ta bai manera bo ta plania. I kosnan por bòlta den frakshon di tempu i bo ta haya bo den otro kaminda. I kon pa bo sali di esaki òf kon pa abo konvertí algu malu den algu bon. Ke men, ami ta invitá bo tambe pa wak e produkshon aki di Telefon pa Juventud. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pau. Hello y bon bini. Bon bini na e programa My Life, My Chance. Mi nomber ta Leonardo Phillips y mi lo ta un di e presentador riba e programa aki. Kico ta bay ta? Wel nos ta bay ta mas profundo cu seis invitadonan riba e programa aki. Nos ta bay haña sa con nan a impacta nos bida den nos comunidad, bon of menos bon. i nan norma i balor. I huntu ku Telefon pa Hubentut nos lo hasi esaki, pasobra al fin ta my life and my chance. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi bisa bai matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Si pa mi sinti kabes. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Ok, y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado cu nos te conversa cu ne awe. Su nomber ta Ruth Jane. Artisticamente, Jane, pa haciele mas facil. Jane, bon dia. Bon dia, Ivan, con bai? Bon, bon, contento di wabo, contento di ser reconoci cu bo. Hopi exito, na e momento aki e ta un de frontlinenan di e agrupacion popular aki na Aruba, Tsunami. Y, y ta cla, dentro di un par di minuut nos ta lansa su videoclip nobo cu nos ta bay wak. Pero nos ke ser reconoci un tiki cu ne, pa esan cu no conoce, nos nos ke ser un tiki conoci cu bo. Con ta bay, Regina? A mi ta super bon, danki. Contento y agradecido di ta aki nanan cu bosnan. Y pa asina aki nanan um, hay oportunidad pa presenta videoclip, un introduccion completo. Dus ata nos aki nan, super excited. Um, nos no, ami, no hopi tempo mi no wak presentacion di Tsunami y okay. de, de hopi tempo ku mi no mira su frontline nobo y entre otro conversando con Mitch, digo, yeah, tin un hende nobo pabo aki pa conversa con e y pa nos un placer di timbo hunto con nos. Contame un tiki di bo mes, um, comprende di un poco biografia di bo, bo y participa di hopi festivalan, Yega cas cu hopi trofeo, cu tur esena. Sí, esaki ta corecto. Disculpa e stem awe, Ivan, pasobra ya ayer anochi nos tabata tin un presentacion. Nos tabata tin un presentacion ayer anochi na San Nicolas, bo mesa biento, anochi, laat. Lanta awe mainta prepara pa bin presenta acerca bosnan den nos mainta. Dus e stem t'ey, pero bo mesa no full to power. Pero no, en berdad, kende ta Rugene? Ya, eigenlijk Rugene fe chikito. Mi a cuminsa canta. Mi a eigenlijk bay e gusto musical tabata tey for di chikito. Sa ripara cu mi mayornan a ripara esaki te kora durante di fiestanan di cas. Semper semper tabata tin un act, semper tabata tin algo. Mi omo tabata un hende cu ta toca kitara. Anto semper tin un momento den fiesta familiar cu tin un momento cu ta bay tin cantamento cu kitara en. Y nan mi tabata ta. Y nan mi tabata ta, si. Um, a traves di añanan, um, mi ta acorda tabata tin un festival um, di, uh, di Ivo, Love and Peace. Love and Peace. Anto mi ta acorda mi di, bo sa, ey, mi ta bay dumi, mi ta bay uh, saca curashi, mi ta bay inscribi, mi ta bay dumi. Y en berdad, um, asina ki nan, um, ma bay mi participa, mi ta acorda e tempo ey, Ivo a bin bisa mi, bo sa, um, bo tin bon stem, um, Bo ta canta cu banda caba falga asina ay? M'a bisa el'e, no, not at all. Dus mi di cu mi, maybe bo tin cu wak algo den e direccion ey. Y ken lo tabata sa cu awe ya. Awe bo ta parti di dje. Parti di un banda, si. Hopi, hopi nice, mi. Anto un banda great, un banda hopi grandi cu ta Tsunami. Si, corecto. Con bin bo a haña contact cu Tsunami? Bueno, e tabata cu asina kinan cu eigenlijk ya mi a cuminsa canta caba cu banda, un otro banda na aña 2008, 2009 y pa 2010 mi a haya un yamada nan a di Tsunami mes eigenlijk, nan a puntra mi si mi por val in pa Sasha. Ata nos core siña tur e canticanan pa asina kinan, di mes bo ta scucha e cancionnan di Sasha pero no cu mi tabata sa nan a pie de la letra. Dus el a bai. Tabata un tiki nervioso, pero el a bai y asina ki nan a keda yama mi. Kier ku Sasha tabata tin mester, pasobra en berdad ya, mi ta komprondé tambe ku ta yega momentonan ku kosnan por pasa. Bo tin un show grandi, pero ata bo kantante ta hees òf e ta malo, kebrantenan di salud por pasa. Dus nan a yama mi y mi tabata kla, mi tabata ready, mi tabata ok, let's do this. Y atraves di tempo mi a cuminsa enjoy it, mi a cuminsa, mi a cay den e ritmo, mi a gusta e constelacion, mi tabata bay bon cu e, e, I was a team member, e tabata mane, mi tabata Was gewoon meant parti to di be. parte, si, e tabata Tabata meant to meant be. to be. Asina Hopi ki nan a yega un cierto momento cu nan a cambia di voz femenina, nan haya un otro cantante, Tambe a pasa mesun kos, nan a keda pidi mi komo invaller, nan tabata yama mi i te ku a yega e momento ku tres aña pasá direktor di e banda Rimbert Cruz a yama mi a pidi mi pa mi asina ku nan forma parti di e Tsunami. Hopi great. Te ku awoki bo ta bai lansa un videoclip ku ta bai hiba e titulo Compact. Pakete kompleto. Pakete kompleto. Si. Tremendo. De ke se trata e video, e kansion? Pakete kompleto eigenlijk a wordu skibí, dus komponé dor di dos dama na Kòrsou ku ta kai bou di e nòmber di Deep Texture, nan ta presentá nan mes bou di Deep Texture. Nan a yega di nan a yega di skibi kaba komponé pa Tsunami anteriormente. Esaki ta e damanan Joanne Martina i tambe Aimee Silvania, konhuntamente ku nos direktor musikal ku ta Michael Odor, konhuntamente nan tres a komponé Pakete Kompleto. Pakete completo eigenlijk ta describí característica, diferente característicanan bunita di un hende muhé. Nos sa cu hende muhénan tin diferente rolnan den bida, no solamente ta mama, no solamente ta casá, no solamente ta un, ban bisa, e colega cu bo tin na trabou, pero nan ta haci asina hopi cos den un Nan ta dia diario. multitask. Nan ta multitask. E ta keda probá, no muri Sí. hasi. I no Aha. solamente esei, pero ku e bunita karakterístikanan ta puro, sensual, sinsero, humilde, and they always look on top. Dus Hopi nice. ta super bunita riba nan mes. Nos ta deskribí nan nan tur komo un reina i esei e kanshon ta bai di djele. Dus eigenlijk den un un palabra bisa un pakete kompleto pa empoderá e hende, e ser femenino, e hende muhé. Claro, claro. E ta na su lugar tambe naturalmente. El a hala mi atencion ora cu mi a wak e nomber skibi. Mi bisa Mitch, bo sa na Aruba nos ta skibi pakete cu, cu, completo cu, cu Cu C C. en bes cu K. Anto el a splica mi, e di cu mi puntra, puntra Jane. Sí. En berdad, pakete completo na Papiamento cerca nos na Aruba nos ta skibi cu C. Den e caso aki Mirando ku nos tabata tin un samenwerking ku e damanan di Kòrsou, nos a disidí di buta esaki e ora ei ku un K, pa asina kinanan e keda Klaro. Hopi nèchi. biaha ta asina, Sí. no? Hopi biaha ta asina. E ta un, e, e nòmber ta asina, e ta asina e tin ku keda. Korekto. Jane, nos ta hopi kontento di konosé bo. Hopi Nos ta danki. kla pa bai mira e presentashon riba videoclip ku bo ta bai tin. Y bo kier a gradici un par di hende cu bo kier? Sí, sigur. Mi kier a gradici na primer lugar nos mainta pa asina ki nan tin e oportunidad pa mi por tin, pa mi por ta sinta acerca bosonan tambe. Pakete completo eigenlijk ta un introduccion tambe na mi persona, na e pueblo di Aruba y tambe Bonaire, Corsou, Hulanda. nos door di nos schedule druk eigenlijk nos no a haya e chance pa haci esaki debidamente, pero mi ta kere a yega su momento pa haciele. Mi kier a gradici bosonan pa asina kinan mi por a bin haci esaki oficialmente y tambe pa invita bo persona pa bin presencia e tocanan di Tsunami. Mi kier a gradici Aimee, Joanne y tambe Michael pa a trece un bunita produccion asina kinan ariba mercado pa mi persona por presentele. E team completo di Tsunami pa acepta mi persona como nan nan cantante femenina, e voz femenina actualmente di Tsunami. Kier gradici sigur mi famia para mi tras, mi pilar mas grandi. E no ta un trabou facil, pero nos ta make it happen. Mi kier a gradici esunnan full encarga cu e parti di videoclip cu tabata Sonics Productions. Mitch Almery tambe cu Final Format. Mitch ta haci un tremendo trabou. Mitch tambe ta e persona para mi tras haciendo tur esaki. Y tambe na tur e fansnan, supportersnan cu ta sigui Tsunami in and out day by day. Thank you guys from the heart. Mi ta super agradecido na bosonan pasobra sin a bosonan no tin Tsunami. Fantastico. Nos ta cla pa bay di biaha ayora cu e pakete completo aki. Gosa di dje y nos lo tin bo pronto den otro show. Thank Caminda you. nos bay amplia un tiki mas di. Ban wak Tsunami cu e exito grandi aki cu Jane interpretando e cancion Pakete Completo. Duro, suave y delicado, sabor caribeño na plato, atractivo e ta bria. Pakete completo. Tsunami a presenta esaki su videoclip mas nobo interpreta pa pa Jane cu tabata seca nos pa nos por a tende esaki. Riba mi riba mi mesa mi dilanti mi tin un henter un ciudad traha akinan. Nos ta bay conversa cu John y cu Greg di Hot Wheels. Hot Wheels un mundo ariba su mes. Esan cu conoce auto chikitonan aki nan tin nan pa hunga e temponan como mucha bo ta hunga pero awendia Hende grandi ta bira mucha y nos por wak esaki nos dilanti un tremendo show cu nos ta mirando aki. Laga nos cuminsa cu John. John, bon dia, bon bini den e programa. Bon dia, bon dia Ivan. Kico nos ta bay siña awe di bo? Bon, nos ta kinan pa duna informacion un tiki over di e expo cu ta bay tin dia 28 di october den na Santa Cruz Sport Hall. Interes ta inmenso. Ultimo, ultimo aña, mi ta kere un aña, un aña y mei, Tabata locura den tur supermarket, online. Mi ta kere duanenan por bisa hopi, companianan di logistic por bisa hopi. Y e great ta cu cu e ta algo cu chikito y grandi por por haci y asina bo ta uni, no? Dus bo no mester split, bo famia no mester split pa bay haci algo, caminda cu bo tambe por join y haci hunto cu bo yu. Claro, claro, claro. Nos ta tin conversacion un par di dia, nos ta wak e rampa akinan. Ya, nos amigo Greg, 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 no? Greg ta seca nos, camina na Noord, ta tin e actividad grandi riba caya, of ta bancaya. Anto ta tin hopi mucho tambe haya interes den esaki. Con bay, Greg? Laga nos duna bon bini tambe. Bon dia, con bay? Bon dia, um, televidentenan, bon dia Aruba completo. Wel, ta nos ki, um, bancaya ta un éxito, um, el a bay bon. Awor ki ta na kaminda pa 28 di òktober, e expo grandi ku nos ta bezig kunele. Manera John ta bisa interes ta grandi, hopi inschrijving, bo ta bai haya di tur kos un tiki, tur kos un tiki ku lokual e mundo ta insera di kareda pa custom contest. Pa diorama personanan ke manera bia pasá mi a splika e mundo di Hot Wheels ta un mundo ku tin yen tengla. Dus bo ta haya Hot Wheels bo ta haya parti ku ta custom, bo ta haya partinan ku ta traha diorama, bo ta haya partinan ku ta hasi kareda, bo ta haya parti di collection so ke men asina ta sigui bai. Mi konosé hendenan ku tine komo collection ta inkreibel bo wak nan kolekshon ku nan tin. Y manera cu mi mi a wak bosan trece trece nan cu den papel special cu aire pa nada no sosode cu cada un de autonan aki mi ta comprende nan balor uh, pa, pa cada un di nan tambe e tiki añanan cu mi tin den media loke cu m'a presencia tawata dragging eh, drag race di e autonan aki y einan mes caba por ta mira con grandi y chikito ta cuida modifica pone peso of no pone peso pa e auto yega mas lihé na su fin, pero e kos aki tin un mundu masha bunita mes den su mes. Korekto. Um, manera mi a bisa no, um, den kualkier um, liña ku bo ta uh, involukrá den e parti di Hot Wheels, um, tin su dedikashon na djele. Ta meskos, um, bijvoorbeeld Johnny ta hopi mas dediká na traha diorama, Anto bra diorama tambe ta algo delicado, ta algo cu ta tuma tempo, ta algo cu bo mes tin pasenshi, bo mes tin creatividad, pasobra manera bo por wak esaki ta full arma mane un street di San Nicolas tin e e e potret di Sarakita, di Atanero riba djele ke men ora bo ta cuminsa cu algo wat betreft custom of diorama even though si bo ta bay core careda bo mester sa ki tipo di Kategoria bo ta bai kore, ki tipo di peso bo ta bai usa, ke men tur kos tin su rekisito ku nele ku ta rekerí atenshon. I e ta zuiver, ma mi su diorama, ami tambe tin un diorama i ami hasi huntu ku mi famia. Ami hasi huntu ku mi yu, ku mi señora, ke men e ta algu manera John ta bisa, e ta trese grandi i chikito huntu, e ta esei ta e parti leuk di Hot Wheels. Korekto, e ta tene bo, e tene bo leuk i Creativo y positivo bezig. Laga nos dedica e tempo cu nos tin ainda falta pa e programa aki na invitacion. Importante ta pa nos haya mas informacion dia 28 di october. Bon, sigur sigur nos ta manda invitacion pueblo en general, muchanan, tur muchanan na scol, mayornan, trece boso yu pasobra ta bay ta algo masha bunito me, e ta un show trade sale, dus bo por bin wak coleccion, bo por bin Kumpra outo ku bo ta deseá i si bo tin algu ku bo ke trade, kambia ku un di e kolekshionistanan, esei tambe ta posibel. Nos tin kareda e dia ei. E ta bai ta algo, e ta bai ta un un anochi inolvidabel pa, no pa mucha so, pasobra nos semper nos di nos tin nos edat, pero nos tin un mucha den nos. Claro, claro, E ta bai ta inolvidabel pa nos tambe. Bar y Cushina ta bai ta bon surti, nos ta bai tin muziek, dus entertainment. Dus mi ta kere 28 di october prome cu mayornan sali make-up, disfrasa, subi caya, pasobra pa Halloween ta bai tin. Pa Halloween. Corda hiba e muchanan un rato, bin enjoy Hot Wheels di Aruba. Hey, hopi danki pa comparti esaki cu nos. Nos ta pidi permiso di bosan pa nos por tene agra pa nos cera e programa. Nos ta bai den un break pa asina ki nos bin back cu e parti final di e programa. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Oswin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mi ta laat pa cushina. Y si mi bestel for di Gloria Eats? Si. Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station y ricibi bo cuminda fresco. Hunta no ta sa servicio ta asina lihé. Gloria Eats dot away, haciendo bo bida mas facil. Y meimei den mundo di Hot Wheels aki nos ta desea bo un bon siman. Xiomara? Pasa un dushi dia awe. Jammer cu nos bo hunga cautonan, pero nos ta desea No, abo awor si nos un ta dushi hunga, awor. dia. Ayo, te djaranson cu Tur Dios cos bon. poder.